Puotei kevi bavüdo kemene hau u Niepuu pie u tsü di, uko bu chü mhie di puo rüsuo laliekevi tei hau la Niepuu tshe. Mu kenei se Niepuu rüsuotuo keler pete kelushüyawe. Thie uko kehou hau nu Eli Kethokhrinuo Pienyü mu Eli Kekhriengu Solo unie baza nu Niepuu zapu chüshü ba. Tsie zapu kenie bu ketherü di puotei selietuo. Kerieu liro, uko la theja chazhüketuo, Enoli Rükohenuo Mepfü deacon. Puo bu kecha kechü teiki, uko mha kengukelieko la sa theja chazhütuo. Süsie kepesikecü tei puo pie uko kehou assistant tsüshü di puo bu kepesilietuo, puonie share puotei selie vi. Keze di kenu re, Ukepenuopfü ki u mezhie melolietuo. Hieko pete pelhoukeshü, hieko chü rheikeshü, hieko kekhrie kemesa Puo, Niepuu hieko n dzie mhatho phre zo we. Hieko n tshezhü, hieko n rhuzhü, hieko n rüsuozhü Niepuu. Noe kerükrietho-u, hieko kelakelie, hieko Puo, hieko bu nu n le pezha mu Niepuu n kekhrieko rükra di puotei bavüdo hau nu zo shierei, hieko tei pevoliekevi, n rüsuoliekevi, no hieko mia puopuo kecü nu teshü pie n kitsa shü di, Niepuu, hieko bu n theja ngukeliemia chü phrecie. Kekhrie Puo, puotei puoma kere, puotei kere hau nu, no hieko khrie, n medoko vi, medoko zha Niepuu. No hieko bu nu n kerüsuoki hau nunu zo shierei n rüsuoliekevi. Siro Niepuu kitiekinu zo shierei n rüsuoliekevi. No puotei hakoha pie hieko tsükeshü, kidepuorei Niepuu n pezie shi, hieko bu nu puotei pete nu n khrüprei mu n die ze nu lhoutuo kecü, no hieko mia puopuo kecü nu ba di hieko rüchü kesa phre lashücie. Kekhrie kemesa Puo, hieko thachükecü, no hieko silie Niepuu, hieko mhapuorei hieko kitsatie tuo kemo. Derei no hieko kekhu, mu no hieko n pelekelie geinu, hieko kekuomia chüketa, no thie hieko mia puopuo kecü chü pekuoshü mu, hieko khruoshücie, sidi hieko bu nu kehou ra puo tuo zo shierei, Niepuu n za chü kemeyieliekevi, n zapu chüliekevi, no hieko mia puopuo kecü khruoshücie. Kekhrie Niepuu, no hieko bu nu Khrista mo hau nu tsüphrümia, n kepelemia chü di Niepuu, thie hieko mhatho mhachü kekrei phre zo shierei, hieko bu hieko zha tsatie hieko meseko nu, Niepuu, n zapu chüliekevi, no hieko mia puopuo kecü khruohi lashü mu, hieko n mhasi n kekuo pie mia puopuo kecü chü pekuo lashü di, Niepuu hieko bu nu, hieko chüliekevi süu nu n zapumia chü phrelieketuo no ngumezhie di, hieko khruoshücie. Hieko n kekhruo se mo liro, hieko mhapuorei chüliekelo, hieko bu nu hieko sisalie. Mu hieko bu nu sidi n khremerü di lhou di, Niepuu n nei n medoko hieko neilie, mu n die ze chü sashüliekevi no hieko mia puopuo kecü chü penei shü mu chü pekuoshücie. kekhrie kemesa puo siro no, tsiezhü hieko vor di nu, n kerüsuoki hanunu n rüsuotuo di, no kerheiro hade puo ze la ler n phi nu shüliete Niepuu. Hieko bu nu hieko khapie n tsü. Niepuu no hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lashü. Hieko tsali nunu n zapu chü. Niepuu n ketho die nunu, Niepuu n zapu chü. Hieko kerünyü nunu n zapu chü. Hieko mha puo cha kekreikecü nunu n rüsuo voketuo peteko nu, no ngumezhie di hieko ze balie mu no hieko rüchü kesa la phreshükelie chücie. Kekhrie Puo siro hie puotei hau nu, no hieko khrie hieko ngumezhieyakezha, no thie thie va pie hieko tsüyakezha, hieko se morokesuoko pete si di, no pie hieko phro zashüyakezha, Niepuu sükerirüka shierei, kediu puo zo shierei se n za nu kengukelie pete, no japie süko sünu sü phreshücie. Khakeshümia shierei, Niepuu, tsiezhü khashülie mo di vo kebamiako zo shierei, hieko bu hieko kelhou shierei khapie n tsü, hieko peteu pie n tsüliekevi, Niepuu no n thuo hieko mia puopuo kecü khruoshücie. Hieko n rüsuo voketuo pete, hie kevi kekuo puorei jükecü la, mha peteko pie n peleshü di, hie kelakelie Jisu za nu n ki a mezhie meloshüyawe. Amen. Jisu ukelakelieu za nu kenei se nieko pete kelushüya. Mhaca kro puo se kepesi lashütuo. Mhaca kerieu, kemesa kiya chükelie, Eno mu Enoli Kekhriezalie Keretsü, u kehou sünu kenei se unie pesishüwe. Mhaca kenieu, khriesarü kerükako krotho nu thepie kepfüko, Perinuothu nunu ndu mu thie nu si kehou tei peba zhie, kecha nu uko va rükra ba nuya. Mhaca seu, u kehou pede tsüphrü chükevor, late Keneisecu Sekhose, kezei zha 16 nhie Niepuu dzie nu rülite. U kehoue puo khruohi puo khoyakevor la kikrue kehou thezie shüwe, siro cierei kecha nu uko va rükra sa bacie. Mhaca dieu, Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor kitsa nu se thenuko pesikeshü. Vorkezhü kezei zha 25 zhatsi thenumia kehou teinhie, thenuko mechü kehou kehoutatuo. Hanhie thenuko krotho tsüphrü theza keru batuo, süla thenumiako bahurei u kiya chülieketa pete bu vor nie za rulie nuya. Teisozha, kezei zha 25, puotei khise ba 11. Mhaca pengou, kepesi vorkezhü kemhie, Longlakso Baptist English School we Shining Light hau pie tsayie chü di kera zha 5 nunu zha 7 teicie 2021 puotei hau nu teicie 25 nieu nyituo kebau la, nieko bu kecha nu mhathochieko la cha bacie kecü se kekhro lashüyawe. Mhaca sorou, pastor mu deacon krotho, sodu thehiesie ba die ki kehouki nunu kehouketuo se pesishüya. Mhaca thenieu, tsiedo kehou sie kerheiro pengou dzülukepfü nu Niepuu zapu chüliewe. Mhaca thelau, vorketuo Niepuu zha nhie liro ABCC kecha zhate, mu kehou kerieu nu Dr. Rukovilie Sachü pastor bu Niepuu die se kezashütuo. Kehou kenieu nu Eno Kevidzenyü Mere associate pastor bu Niepuu die se kezashütuo. Zapu mhatho hako la cha ba di peteko vor theja ngulie thienyü, nieko pezie. Uko la theja chakeshü siro, puotei sekeshü, Süko la puonie pezie. Tsie zapu se bu ketherü di puotei selietuo. Kerieu liro, kethodie kephrü, Eno Jeseviko Sachü, süsie Prodigiesko bu zapu tsali nu zapu chüshü, siro tsiezhü puotei hau nu Niepuu die se vor kezashüketuo uko kepethapfü Viphretuonuo Sorhie, Chaplain Khedi Baptist Higher Secondary School. Puo pushüketuo tsau liro, What does the Lord require? Zü nunu pushütuo. Uko bu tsie ketherü di share puotei selietuo. A tsiezhü kethodie phrüshükenu Luk thuthe 6, khusokhu 27 nunu 36 ketso. Puo lha Ketholeshü Kesa nu 74 nu. Puo tsügei thupie keba cau liro, Nie ngumvümia khrieliecie. Derei nie a die rünyü kethako ki pushütuo, Nie ngumvümia khrielie, nie ngumetsüyakezhako gei mha kevi chülie. Japie nie rüseyakezhako tsülie, mu nie peseyakezhako la chaliecie. Mia puo nie n jo tietsa puo vü ro, kekreitsa rei kerei pie puo tsücie. Mia puo nie n pfhe pielieta ro, n bulie rei khashü khrieta hie. Kehoupuorei n ki mhacha ro, khapie tsücie. Mu mia puo nie n vie pielieta rei sü cha la hie. Mia nie gei kedipuo chüshü ro, nie nei sie, nie rei mia gei sükemhie chüliecie. Nieko mia nie khrieyakezhako rübei khrieyakezha zo liro, sü kedipuo kemevi ba ga? Kekreilamonyü kephoumamia rei mia u khrieyakezhako khrieya ze. Nieko mia gei mha kevi chüyakezhako gei rübei mha kevi chüyakezha zo liro, nie kedipuo kemevi ngulieta? Kephoumamia rei sükemhie chüya ze. Nie mha khapie mia ki ngu lalieketuoko thepuyakezha zo liro, nie kedipuo kemevi ngulieta? Kephoumako rei mha ngu lalieketuo la, mha pie kephoumako thepuya ze. Derei nieko we nie ngumvümia khrielie, süko gei mha kevi chülie, mu mha ngulieketuo merü moto di mha pie mia thepucie. Siliro zhakhra vi phi zotuo, mu kerükriethou nuonuo chülietuo, puo mia thezieyakemo mu kerüzhüko gei rei tsiviya zotsü la. Nieko Puou mia ngumezhieyakezha tuoi, nie rei mia ngumezhieliecie, tsüketso. Zuoketa keko kelalietuo, Jisu kijü hau nu kezo, puo zo bu tsüre pie puo tsürepfü, Kalvari ki puo a pu sü tsüshie. Puo reilie di, teigei vote, puo a kemuko va phre shüwate. Puo reilie di, teigei vote, unie puo la cü zotuo. Jisu teigei vo batatuo üdi, mekru nunu rei puo reiliete. Puo khunhie teigei nu la kecü nhie, puo zeko tie ze di teikuotatuo. Puo reilie di, teigei vote, puo a kemuko va phre shüwate. Puo reilie di, teigei vote, unie puo la cü zotuo. Zapu kezivi süko la Niepuu pezie we. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, no a se di n die pukelie chücie. N Ruopfü bu a he pfülie di Niepuu, a bu n kekuo se di n nuonuoko ze n die kezakelie chücie. A kuo mokecü la a kekuo chülie, thepfu mokecü la a kethepfu chüliecie di Jisu za nu chaya we. Amen. Khrista za nu puo rüsuotuo keler pete kelhou la shüya we. Kepenuopfü zapu chü laliekevi puotei hau ngukelie la Niepuu tshe we. Jihova n ki kedipuo lienyüya ga? What does the Lord require of you? Mika 6:8 hanu thupie tuo di ngulie. Mika siedzekesi hau Amos, Hosea mu Isaiah uko teiki lhoukecü siedzekesimia puo. Puoe sidi Israel kedi rüvie pekhro nu, Juda kedi rüvie nu puo siedzekesi die se di themiako ki zhapu chü. Mu puo teiki Israel nu themiako lhou kerüyo se tuotakecü, Kepenuopfü ze kepechie se tuotakecü, Kepenuopfü die ze nu balie mo di, Kepenuopfü nei mo pete chüketuo tei hanu, Mika bu siedzekesi die se uko ki vor. Mu Mika leshü hau mehokeshü ki puo, Kepenuopfü puo themiako, Kepenuopfü Israel kedi rüvie hau pekawaketuo siedzekesi se, die pu se di nu themiako ki vor. Mu sürübei zo mo derei Mikae puo Kepenuopfü themiako pethashütuo, themiako pechüshütuo, derei puo themiako kela lalieketuo siedzekesi die, kelakelie die sürei se di themiako ki vor. Mika leshü nu mehoshü liro puoe Jisu dze thupie tuo di ngulie. Mika 5:2 nu Messiah puo Bethlehem nunu vorketuo puoe siedzekesi die sü pupie ketuo ngulie. Uko thie keze di Mika leshü thuthe 6 1 nunu 8 ki mehoshünyü tha. Mika leshü thuthe 6 nu mehoshü liro, cayie kenie ngulietuo, khuso 1 nunu 5 ki, Ukepenuopfü Israel chie ketha ngulie. Khuso 6 nunu 8 ki, Ukepenuopfü puo themiako ki chakeba sü ngulie. Khuso 1 nunu 5 mehoshü liro, Kepenuopfü puo themiako Israelko ze di dienya ki puo nunu uko nie kecükeba mhie di sedeshü. Mu sidi puoe, puo nie kecükecü hau, puo nie pie di, puo nie kecüketuo la, puo nieu se di kijüthuko mehodzü vorshü, sidi themiako bu uko nieko se di kijüthuko mehodzü vorlie nukecü, kijüthuko kiepie puo zhapumia chü di puoe kijüthuko geinu sedeshü. Kijüthuko puotei pete nu bakecü thechüko, rüdi rüli kemo thechü hako bu puo zhapumia chü. Sidi kijüthukoe Kepenuopfü kikemhie di Israelko rüguoshü shikecü, Kepenuopfü kikemhie di Israelko se ba hie shikecü pete si mu ngu. Siro themiako u kelhou kikemhie di lhou ba shikecü kijüthukoe pete si mu ngukecü, Kepenuopfü kijüthuko bu puo zhapumia chü. Thie u kelhou hau nu rei we le lakeshü ki, kijüthuko thie diepu sietuo liro, u kelhou dze kikemhie di putuo shi. Puotei pete nu kijüthuko u houpfü di we kikemhie di lhou ba shikecü u ngu phre we. Mu Kepenuopfü kidepuo u rüguoshü ba shikecü kijüthukoe rüdi rüli mo di süko pete ngu ba. Kijüthuko bu sier di puo zhapumia chü di diepu sietuo liro kikemhie di dieputuo shikecü le tha. Khuso 3 nu Kepenuopfü sie di, Hei, a themiako, a kedipuo nie gei chüshüwata ga? Kikecü puo nu a n bu n nyieta ga, a die kelashücie, idi Israelko ki ketsokecü die pu. Israelkoe uko kelhou nu Kepenuopfü gei panyatakecü tei nyi phi. Terhuo kekrei rüsuota, Kepenuopfü die ze nu tuolie mota. Sidi kedakelie seyie hau kemezhiekelie ki, Kepenuopfü se uko khawata di, Kepenuopfü se uko ze tuo motakecü le di panyaketa tei nyi. Derei uko kelhou nu zo we mehokeshü ki, Ukepenuopfü nei mo pete chütuotakecü uko kelhou mehokeshü ki ngu. Capimiako, uko donu capimiako ketuca se di lhoushülie mo. Krütamiako dietho kemo rübei u gei chü. Zievoko mehoshü liro, rüka mehou, sidi u mhathoko rüka la mhachü lakecü ngulie. Siro kekuo kesemiako uthuo u dze vi le. Sidi uthuo u dze vi u le di nu, uthuo u zazü pfhü di nu, mha kesuo chü phi zo shierei u kerei motakecü. Kinyi themiako kinyi mehouta, kijüu nu kinyiko mehou. Sidi mhanyi salie nyü ketuo la, mhanyi salie nyü di mhachü kephi ki, puo thuo kekrü zo shierei süu se mha puo mota. Kejüketsopfümia khruohi monyü, uko ketsopfümia se tsü, ketsopfümia vieko pie tsükecü tei nyi. Siro hako pete mhorei uko u kelhou kekrü batakecü situota. Israelmiakoe Kepenuopfü nei chülie mo batakecü situ. Mu süla nu ukoe, uko nanyü pie u kephouma hau he lalieketuo le di, nanyü kechü nu uko rhie chü. Israelko u rüsuo kevitho-u, khunuo kevitho-u se di nu Kepenuopfü mhodzü rüsuo chü. Thenyi kekreikecü nyi di Kepenuopfü nei chülieketuo chü. Derei Kepenuopfü mhodzü nu thenyi hako, rüsuo hako kemethuo shierei kemethuotakecü Isaia 1:13 nu ngulie. Mu siedzekesi kekreikecüko rei thupie tuo di ngulie. Uko thenyiko puo mhodzü nu kerütse chütakecü. Thie Uko kelhou mehoshüliro, uko rei hie kemhiekecü thapuo nu thata monhie. Themia lhou kerüzhü thorzhütakecü, themia lhou pie uthuo u nei u nyü chü. U kelhou kekrü batakecü situo zo. Mu sidi thie uko, u kelhou sü, kekrü baketa kelhou sü, hewalieketuo la nu, nanyü nu thie uko sü se di, uko nanyü se di, u kephouma hewaketuo rhei rei chütuotakecü rei ngu. Israelko teiki rei uko nanyü bie pie uthuo u kru nu shülie. Sidi uthuo u dze vilie di u nanyü ketso rei bie pie uthuo u kru nu shülie. Thie uko rei Israelmia ze kekrei mo thatakecü teipuo nu thawe. Kepenuopfü uko bu uko kelhou hau, uko kelhou hie kemhiekecü lhou tha di, nieko kiüdi a gei kenyaya ga, kedipuo la nu a nie nei kemo, kikecü puo nu a nie nei kemo chüwata mo kecü Israelmiako ketso. Mu sidi Kepenuopfü uko die kela di sie, puo kikemhie di uko kelashü shi kecüko se di uko die kela kershü. Khuso 4-5 mehoshüliro, Ijipt nunu mia die chüketuo ki uko kela ze la parkeshü, mia die chüketuo geinu uko süphrakeshü die puo pushü. Kepenuopfü puotei kekra nu Israelmiako Ijipt nu tuo di u süphra la parkecü dze hau pupie puo themiako sie petie lashükecü chüya. Mu thie uko kelhou rei mehoshüliro, we kephouma nu tuokecü ki, kephouma die chüketuo ki, Jisu Khrista bu cür di u la siashü mu kesia penyükelie ze nu, kephouma die hanunu u süphra se parshükecü, Kepenuopfü puotei pete nu hau pie u sie petie lashü, u bu rükra motalieketuo la, rükra motakelho la nu hau pie u sie petie lashüshü tuoyakecü. Kepenuopfü Ijipt nunu uko süphra lakeshü sü pie uko ki pu. Mosa, Aron mu Miriam, siedzekesi hako bu uko chathakecü. Puotei pete nu Kepenuopfü puo themiako bu Israelmiako puo kedakelie seyieko rüguotuo zokecü puo se di uko ki pushü. Kepenuopfü Jihovae mhakipuorei uko khawaya mo. Themia uko la mha kesuo rhükebako nu puo uko rüguoyakecü, khuso 5 nu ngulie. Puo uko rüguo ze par, Ijipt nunu sede di uko ze vor di puo uko la kesepie keba thechü nu kejo Israelmiako ze tuo zokecü, uko gei dietho tuo zokecü se di uko sie petie lashükecü chü. Khuso 6 nu, tsayie kenieu nu puoe, Mikae themiako sü chü di siro, Kepenuopfü hathede puo hieko la chükeshü, Kepenuopfü hathede puo hieko rüguoshü liro, hieko kikecü puo se di mhodzü nu vorte mo, a kedipuo se di Jihova mhodzü nu vorta? Tsiu kerükrietho, kerükrie gei Ukepenuopfü mhodzü a nu ketsütuo shi, idi ketsokeshü hau se di nu Kepenuopfü mhodzü la vor. Mu puoe kikecü puo se di Kepenuopfü mhodzü vortuo shi kecü hau lekelie kerietho sü ketherüsuo se di Kepenuopfü mhodzü la vor morosuokecü hau se di sede lashü. Mu puo ketherüsuo se di puo mhodzü nu vorkecü, siro puo mhodzü nu mithu cie puoketa se di, cie puoketayo se di puo mhodzü nu vortuo me kecü. Israelmiakoe Kepenuopfü mhodzü ketherüsuo chükecü, mithu nuonuo se di puo mhodzü nu voryakecü hau se di Kepenuopfü ki vortuo me kecü sede. Mu rüsuo hau mhodzü nu tso mo liro idi, puo rüsuo kehelaliekecü, medo nieniekecü, morei tier kerü nieniekecü dzükru se di nu mhodzü nu vortuo me kecü sü se di pushü. Sürei tso motuo liro, sürei puo uko rüsuo rei kehe sapie, uko nuorieu, uko nuonuorieu se di nu, puo mhodzü nu rüsuo chütuo me kecü se di, Jihova mhodzü vor. Derei rüsuo hako puorei puo medo mota, rüsuo hako puorei puo mhodzü nu lieliekeshü rüsuo chü mota. Kekreilamonyü Kepenuopfü chazou rüsuou puo nei mo, chazou rüsuou rübeita liro puo süu puo nei mo. Derei Kepenuopfü thenu cha bakecü la, Kepenuopfü thenu menguyakecü la nu puoe, chazou rüsuo rübeitakecü süu puo medo mo. Isaia 29:13 nu, nieko tiepie puo penuo vorya isi. Uko rüsuo chükecü ki uko tie die kevi se di nu Kepenuopfü mhodzü puo rüsuo puo penuo vorya. Uko tiepie puo kerhu die puya. Rei uko nou we puo kinu pechie phi batakecü se di pushü Isaia we. Rüsuo hako pemo di rüsuo batakecü Isaia pushü. Sidi Mathi leshü nu, Mathi 15:8 mu 9 haki meho lashü di mehoshü ro, Isaia rüsuo hau pu di rüsuo hakoe thedo zokecü. U nou khapie Kepenuopfü tsüshü motuo liro, mokecü shie rüsuo hau se di puo mhodzü nu vorkecü thedo zokecü Kepenuopfü pushü. Khuso 8 nu, hei themiau, mhakiu vi sikecü puo n ki pushüwate, mu Jihova n ki kedipuo lie nyüya sicü rei, süu ketho cau chü, ngukemezhieu khrie, mu rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu zo, isi. Jihovae n ki kedipuo lie nyüya sicü pushüwate, idi puo themiako ki pushü. Rüsuo kethou sü, u kelhou we, thiethie kelhou, kikemhie di we lhoushüya sikecü süu menguya we Kepenuopfü u geinu. Mu puo lielie kenyü rüsuou, puo menguyakecü rüsuou sü, cha puo ketho cau chükecü. Kethoca, justice, mengukecü, kethoca pfhükecü, morei kethoca dze pukecü hau pu ba mo we, derei kethocau chü di lhoukecü süu u ki pushü. Süla kethoca hau we, diepu nunu kepu keba vie puo mote, derei thiethie kelhou nu we süu se di lhoukeshüu te. Kethoca mu miathokecü, justice and righteousness, hanie keperokecü pushü. Mu kethocae themiako Ukepenuopfü ze keperokelie, mu süu ze di themiako ze kepero lakelie, sidi keperokelie hau geinu kemiatho kelhou lhoukeshüu se kethoca idi pushü. Süla kethocau sü Kepenuopfü mhodzü nu mhakiu vi sikecü, mhakiu puotou sikecü süu chü di lhoukeshüu we. Kethoca mehoshü liro, hau Kepenuopfü geinu puo sede chü. Justice is rooted in God's character. Kepenuopfü geinu puo sede chü. Mu süla thie we, Kepenuopfü siedzemia, Kepenuopfü khriemia di, kepumia puyakezha pie pete uko thie u kelhou nu kethocau se di lhoutuo kezhü we. Kethoca sü themia pete le ketuokecüu. Puo nguliekeshüu pie puo tsükecüu. Puo thawa kevi puo nu thaketa la khapie puo tsükecüu mo. Puo nyi batakecü la khapie puo tsükecüu mo. Morei puo kikru kevi puo nunu vorkecü la khapie puo tsükecüu mo we. Derei puothuo puo kikru vi rei suo rei, mhanyi rei, dzü rei, keviu rei, kesuo rei, puo kethocau, puo nguliekeshüu, puo thetu nunu khapie puo tsükeshü süu we. Süla Ketholeshü kethoca dze kepukeshü ki, puo themia za kro puo za pu meyakecü ngulie, samerünuoko, samimiako, kejüketsopfhümiako, merü tuoyakezhako, dzevi le pekuo di kethoca hau pushü. Tuokepra 24:17 nu. Thie u bu Kepenuopfü u gei merüyakezhau sü, u bu kethocau nu, Kepenuopfü mhodzü kiu puotou sikecü, diethokecü kelhou se di lhoushüketuo we. Mu kethoca se di lhoukecü hau Kepenuopfü puo kelhou nu, puo thuo puo gei rei kethoca chükecü Kepenuopfü, mu puo siedziko rei bu nu kethoca se di lhoukecü puo medo. Siro thie kijü hanu mehokeshü ki ketsokeshü puo partalie vi. Kepenuopfü, kethoca Kepenuopfü, morei mezhükecü Kepenuopfü, kiüdi kijü hanu mezhü kemo morei kethoca ba motakecü, kethoca ngu peca setakecü chü ga sidi we ketsotalie vi. Mu ketsokecü hau, we sidi Kepenuopfü ketsotuo liro, Kepenuopfü question sü pie u ketso latuo we. Thie no a siedzi chü di kijü hanu lhoukecü ki, a kethoca a neiyakecü Kepenuopfü, a kethoca se di lhouyakecü Kepenuopfü, mu no, mu a avu kelhou nu Kepenuopfü siedzimia chü di nu, kikemhie di we lhoushü shi, kethoca kikemhie di se lhoushü ba shi, ikecü se u ketso la mecie zo. Kepenuopfü u bu kethocau chü di lhoukecü hau puo medo. Cha kenieu, ngukemezhieu khrie. Ngukemezhieu khrie di lhounukecü puo medo. Kethocae ngukemezhie sa mo liro, puotei huo nu mekutetaya. Puotei huo nu kekhrie sa mo liro, ngukemezhie kekhrie sa mo liro, puotei kethocae puo rübei zokecü tsi mo. Süla Kepenuopfü u bu kekhrieu sa pie balie di u kelhou nu lhounukecü. Kepenuopfü kekhrie morei ngukemezhie hau, puo dietsa hau, hanu thupie ketuo hau liro, Hebrew die hesed chicü puo se di puo thushü mu hau vachakecü ki kekhrie ngukemezhie, huomia, u nou kemezhiekecü, mia ngupie u nou mezhiekecü, ngukemezhie, mercy, grace, hako pete lerya si. Mu thie, Kepenuopfü u bu nu kekhrie hau, ngukemezhie hau khrie di lhoukecü hau, Kepenuopfü thuo sedepie u tsüshü. Kepenuopfü puo thie puo ngukemezhieu se di themia khrieshü motuo liro, uko thie, uko thau mo lekeshü ki, le rei le mo, le rei michiekecü. Kepenuopfü ngukemezhie se di u tsüshü motuo liro, we kikecü thapuo nu thatuo si. Ngukemezhie pie u ketsü hau se di u bu huoniehuo khrie di lhoushü morokesuo se u kiewe. Ngukemezhie khriekecü u khie puya mo. Ngukemezhie khriekecü u ngumvümia rei khrieya. Ketholeshü kephrü phrüpie uko ze kezashüte. Ngukemezhie hau kiderei zivi shi. Mia dze vi le, mia le pie u ki vikuokecü le di, mia dze vi le di mhachükecü. Mia se u ki vikuokecü le di mhachükecü hau. Mia puo, puo thuo, puo kelhou suo se tuota zo shierei, puo se worthless, mhatho puo mo le puo sü idi puwa moketuo haue ngukemezhieu we. Mia khruohishü, mia ngumezhieshü, we u dze, u kevi, morei u kemevi puorei ngulie lho zo shierei, mia khriekeshü, hau se di u bu lhoushüketuo, Kepenuopfü u chie thawe. Thedze puo pukecü, mia zuonuopfü puoe puo nuou mha kesuo chüwakecü la puo nuou kesia zakhra ngulieta si. Mu thedze hau Napoleon teiki. Süla thenu hapfü vor di Napoleon ki, kediu ki, a ngumezhie di a nuou kejo vashü puo tsücie isi. Mu Napoleon-e si di, n nuou kejo valie lhote, puo chükesuo va puo rübei mo, va kenie rei chüwate, mu süla puo pejo morosuote ita. Derei thenupfüe si di Napoleon ki, Kediu a n ki ketucau cha ba mo le, derei a n ki n bu puo ngumezhie shünukecü cha ba le isi. Napoleon-e sie thenupfü die kela di sie, n nuou ngukemezhie rei ngulie sü mote, idi puo ki pushü. Ru thenupfü sie di, kediu puo ngulie sü kemo la, süu ngukemezhie le. Puo ngulie sü liro, süu we ngukemezhie mo le, idi kediu ki pushü. Mu a n ki cha kebau sü, ngukemezhie, puo ngumezhie shücie, ikecü rübei cha ba le, idi pushü. Süla kediu we hau si di puo nuou ngumezhie shü di puo kejo vashü si. Ngukemezhie, we ngulie sü morei ngulieyakecü, we ngulie sü kemo pie u tsükeshü hau, Jisu Khrista u kephouma rhapie u tsükeshü gei ngulie we. We vitsitakecü la nu, Khristae u kephouma vapie u tsüshü mo. Derei we kephouma nu ketuo kinu puoe u phusu chüshü. Sidi kephouma hau rhapie u tsüshü. Kelakelie pie u tsüshü. Ngukemezhie hau we ngulie sü mo, derei puo pie u tsüshü. Thie Kepenuopfü u bu kekhrie hau pie, Khrista geinu kekhrie ngukelie hau pie, huoniehuo khrie di lhounukecü pie u ki puwe. Johan 13:34 nu, a nie bu chülienukecü die kesa puo khashüzhie, nieko huoniehuo khrieliecie, a nieko khrie kevor tuoi, nieko rei huoniehuo khrielie morosuo, si. We mia ngumezhie di lhoukeba ki, we Kepenuopfü kelhou mhietho baya, idi mhakesimia puoe pushü, we are being most like God when we show mercy. We mia ngumezhie keba ki, we Kepenuopfü rhei mhietho baya si. Ngukemezhie hau, Kepenuopfü u bu ngukemezhie hau khrie ketho chü di, ngukemezhie hau se di nu lhoushünukecü u ki pu. Cha seu, rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu si. Kepenuopfü ze kepero kebaue thenu rünuokecü geinu sedeya. We uthuo u le pedzü, a sü, morei a thachüko ha thede puo le, idi we lekeba ki we thenu rünuo baya mo. We uthuo u le pie a sü a nu rünuo thor le, idi leshü mu metha, we thenu kerünuo sü pedzüwaya, idi mhakesimia pu. Kijü nu we u tha rünuokecü hau, rünuo di lhoukecü hau nu, kijü hau nu mehoshü liro, themia rünuokecü hau le pedzü, rünuokecü se puo tha kesuomia kecü idi letaya. Sidi kijü nu therhu thapfü, mia bu u rhu morosuo kecü le, mia bu mia mho di di lhouketuo. Themia kijüu kele nu le se di lhoutuo liro sidi leya. Derei thie rünuo di Kepenuopfü ze tuolie nukecü se di u ki pushüte. Rünuokecü hau we, rünuokecü sü, Kepenuopfü kekuou le, puo kekuo merü di lhoukebau se rünuo di lhoukeba kelhou hau we. Kepenuopfü kidepuorei a khrie shi, Kepenuopfü sa mo liro a sü idi lhoukeba süu we. Chieliko 8 nu chieli thukeshüu we, themia ha kedipuo di noe puo rüli medoya mo. Tsiu themia nuo ha kedipuo di no puo dze leya mo. Noe puo chüpie keduonuoyo puo Ukepenuopfü ki rünuo zawa. Idi themia ha kedipuo di no puo rüli leya mo kecü. We nu le süu lerliekelie liro, we Kepenuopfü mhodzü nu rünuo baliyakecü. Rünuokecü humility kelhou hau we, Kepenuopfü kekuou le pezha di we lhoukecü. U kekuou mo we, derei Kepenuopfü kekuou le di we lhoukecü se rünuo di lhoukecü kekuou we. Siro Kepenuopfü u bu nu rünuo di puo ze tuokelieu zo idi pushü. Tuokecü mhatho hau we teisonhie chüyakecü mhatho. Tuokecü mhatho hau we, u ba nunu bata di, ba di we tuolieya mo, derei sie di tuoshü morokesuo. Thie kelhou hau Kepenuopfü teisonhie u bu nu puo kekuo merü di, puo kekuo pele di lhoukecü hau. Teisonhie Kepenuopfü bu u cha kethau chü, Kepenuopfü ze kepero di lhou morokesuo hau u ki chaya. Siro, rünuo di, n Kepenuopfü, isi di pushü, n Kepenuopfü, Kepenuopfü hau ratsa bakecü Kepenuopfü puo dze pu ba mote, mia Kepenuopfü puo dze pu ba mote, derei no mu a, avu Kepenuopfü, n Kepenuopfü, personal hau. Kepenuopfü n viekecü, Kepenuopfü a viekecü, avu bu pevie pie, avu vie chülie di, puo penuopfü puo ze di lhoutuo morokesuo hau se di u chieshüwe. Spurgeon pukecü, puo Pitor kerieu 5:5 mu 6 ki nu pu di, Pitor kerieu 5:5 mu 6 nu, mu nie kehoupuorei rünuo pie kecü la, kecükecü ha se nie pezielie, kekreilamonyü Ukepenuopfü kuokezhamia mese chüya, derei ngukemezhie pie thenu kemenemia chüya. Süla nie chü kerünuo pie Ukepenuopfü bu kekuo khrükhro shüliecie, siliro puoe puotei tuo ki nie chü kerükrie shütuo, isi. Mu Spurgeon-e pukecü hau pemvü di pukecü, thie kepelemia puoe, Ukepenuopfü rünieko, u bu nu chücielie nukecü, u bu nu chü selie nukecü, Efesako 6 nu thupie kebau, we chücielie zo shierei, we süko pete Kepenuopfü rünieko se di u kelhou hau ketsolie. Mu sikelie sie, thenu kerünuo hau, pfhenei sü pie rünie süko pete heliecie kecü sü pushü. Kekreilamonyü themia zokecü la, Kepenuopfü rünie thakie puo, kelakelie tsüreu, ziekrei morei kelakelie tsüreu, se di nu we kuotuo la lievi, morei Ruopfü zhiechau süsü Kepenuopfü die sü, we si pevi sekecü la we sü se di kuotuo la lievi. Derei u bu sidaliekelho la, rünie hako chücieliekelie sie, rünie hako se di nu u kelhou nu lhoukelie sie, thenu kerünuo pfhenei hau se pie süko pete heliecie. Kekreilamonyü we lhoukeba u la lhou ba mo we, derei Kepenuopfü thuo u khrokeshü la nu we lhou bakecü la, we thenu kerünuo sü chücieliecie idi pushü. Thenu rünuo keba sü Kepenuopfü rükra bakecü si. Thenu rünuo keba sü puotei pete nu Kepenuopfü zha zhalie, Kepenuopfü kidevi sikecü rükra di lhoukeba sü we. Thie Kepenuopfü n gei a gei kedipuo lie nyüya shikecü, ketuocau chü, ngukemezhieu khrie mu rünuo di n Kepenuopfü ze rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu sü menguya we. Kelhou hau lekeshü ki lhou re sekecü kelhou puo pukeshü we pu rü se de lhoukelieu, lhoukephi nu lhou re sekecü kelhou puo. Derei kepelemia la we thie, Jisu Khrista kelhou mehoshü liro, puo kelhou hau lhou tsipie uko tsüshüwate, thakie kekhotho-u thapie uko tsüshüwate. Khristae u kephouma la we kesia ngu zhü keba, kesia pie u zakhra chü keba hau puoe krus geinu sieza sü u phushü chü di siashüwa, ketuoca khapie u tsüshü. Süla puoe krus geinu ngukemezhie, kekhrie ngukemezhie sü thapie vi thopie uko kieshü. Puo pechü kethako ngu di puoe, Apuo, uko kejo va pie uko tsücie, kekreilamonyü uko chü kethau uko si di chü tha mokecü la, kekhrie sü pie thapie uko kieshü. Lhoukeshü nu, puo puotei pete nu, Khristae puotei pete nu, Kepenuopfü medo pfü, Kepenuopfü medo rüsa. Siro puo themiako ze lhoukephi nu rei, rünuo se di lhoukecü, puo siedziko, puo se teiki puoe puo siedziko phikhrüshü, sidi puoe uko ki, a kijü hanu vorkecü, mia bu puo lie chütuo monyü, puo mia lie chütuo di vorkecü die kezivitho sü pushü. Khrista kelhou mehoshü liro, rünuo se di lhoukecü kelhou lhouwe. Thie kepelemiako uko Khrista thakie kevitho hau thapie uko kieshüte. Mu u rhie chü di kepele tha hanu thashükhe. Kepenuopfü Israelko ze dienya kinu ketha hau thie puo uko ze di, uko kelhou hau ze di, puo mhodzü nu vokecü dienya ki puo nu uko ze di Israelko mhie di uko ze vo shütuo liro, uko kelhou kikemhie thatuo shi. We sürükrashü, mu sünunu puoe u ketso lakeshü ki, a kedipuo chüwa di nieko a ze kepechie tuota mu, a kedipuo chüwa di nieko a sanyü mo tuota mu, kidi u ketsoshü liro, puo u khriekeshü, puo u kelakeshü süko pie u sie petie lashükhe, sidi Kepenuopfü kekhrieko rükra kesa lashükhe. Sidi puo mhodzü nu vorkecü, we u rüsuo, kehouki nu vorkecü hau, vor di kecha chükelie hau rübei mo we, vor di mia die rünyükelie hau rübei mo we, derei kepelemia la rüsuo keviu, kepelemia la rüsuo kethou sü, tuo pa di kijüu nu lhoukeshü ki, we kikemhie di lhoushüya shi. We kethocau chü di, kedietho kelhou puo lhoushükhe, ngukemezhieu khrie di, Jisu u khriekeshü kemhie di, we rei mia khrie di lhoushükhe, rünuo di Kepenuopfü ze lhoushükhe, teisonhie Kepenuopfü rükra, puo u kelhou rüguo se bakecü, puo kekuo sü le di rükrashükhe. Jihova n ki kedipuo lie nyüya ga, Jihova n ki kelhou hau lie nyüya we. Uko kehouthapfü Niepuu die se kezakeshü tsü süko nu, u pete rei theja kesa nguliekecü sü pelewe. Uko cie, uko kehou thelau nu kerliete, pete thela nu pete keze mechü kecha chülie nyü. Tsiezhü Niepuu rüsuo keler, Niepuu puorhi kekreikecü, zapu puorhi kekreikecü nu nie rüchüshükecü sü pele. Niepuu kedipuo nu nie rüchüshü shie sü se Niepuu ze kerüchülie. Siro uko kepethapfü zapu chükeshü nu, Ukepenuopfü Jihova uko ki kedipuo menguya, kedipuo lie nyüya ga kecü hau rei uthuo ketso kesa phreshü, hau nu sikelie Niepuu rüchükecüu se Niepuu ze kerüchü. Sidi uko thelau nu uko kepethapfü bu phier di amen chüshü di uko kehou thela chülietuo. Mechü kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, n nuo Jisu Khrista kelhou la kethezie pie n tsüyawe. Khrista bu Niepuu, kemiatho kelhou puo lhoupie hieko kieshü, kekhrie, hieko ngulie sü mo kemo kekhrie se di hieko khriekeshü la n pezie we. Siro Khrista rünuo di Kepenuopfü ze lhou, rünuo di Niepuu kijü hanu lhoukecü ki, Kepenuopfü medo rüsa, Kepenuopfü medo mengu, Kepenuopfü zayie la lhoukeshü, puo kelhou la kethezie pie n tsüyawe. Kemesa Ruopfü bu hieko mia puopuo kecü khruohishü, sidi thie hieko Khrista siedzemia di hieko thuo, hieko kiekeliemia Niepuu, hieko bu hieko kelhou, Khrista kelhou mhie mia lieketuo la no hieko khruohishücie. Khrista bu hieko thakie kevi puo pie hieko kiekeshü hau, hieko bu sü merü mengu di lhouliekevi la no n Ruopfü bu hieko pete khruohikeshü chücie. Puotei hanu hieko ze ba di hieko khruohikeshü la n pezie we, hieko hidi kekho ketse pa, hieko thechü, hieko thetsera, kikru hieko thetsera, Khrista kelhou se di lhou di ru, no hieko khruohishü, hieko chü pekuoshücie, Jisu za nu n ki hie mezhie meloya we. Amen.